Iyo, apo? Hilang kalian. Siapa? Ma, Ma, kalualah dulu. Eh, aduh, eh, aduh, eh. Apo? Anak si Da tu pulang. Pulang mangaa? Lah balakinyo kironyo. Lah balaki baa? Mambawa lakinyo. Tu baa tu ndak tahu awak? Tahu tu mambawa lakinyo. Dia dak gosip-gosip etek. Ih, indak. Den manyapu di rumah den pagi-pagi tadi. Nyo gutiaknyo den tu. Baa tu ndak ado dapek kaba awaknyo lah balaki? Nyo tahu tu, nyo lah dibawa tu. Ndak pantas sek juo, buruak bana lakinyo tu. Hah? Den pai lai, den ka masak, den pai kalaparan. Tu dia copek no mota lu. Eh, beko lah. Aduh, di muko kantua tu awak ngecek. Nah, jadi lelok, Tek. Iya, iya. Iya, Tek. Iya. Mar, kama ko, Nur? Pai ka koden tah. Eh, siko ka ulu, den ado topik trending on kini. Ado apo? Nyak koden ado gosip. Ado gosip apo? Itu kono dek ko Vina samo sekolah jo awak sih. Iyo, ai, au. Gosip apo? Bagaikan langit dan bumi. Serius? Iyo. Den lah Tek Las ngecek anu, bek Tek Las ko. Eh, Tek Las yang iko, incong cerewet tu. Iyo, lah tu gosip dah. Percayo den dek ko. Eh, den kurang lah percayo, tapi baa lai. Nyo meyakinkan den lo mode. Laki kau lai ancak ko. Ancak dek ko, ancak kan dapek den ambiak, piti nak do. Kadang den mambiayai duit dek ko. Deh, samo nasib awak ni deh. Dek ko sore kama kau? Ndak ado rencana ni. Ha, Tek Las samo ta lah. Wak tonyo nah yang terjadi sebenarnyo. Jadi, bia ndak gosip-gosip apo lah. Inyo joleh Tek Las ko, den tadi. Ratu gosip kampuang. Lah, dek ko samo den. Lah, kalau den nak masak lu laki den. Eh, kau manyuruah den siko, den lo kau suruah pulang. Ya, den nak tahu. Ayo, ayo. Dah. Yo. Tek Las. Las, Tek Las. Tek Las. Copek lah, cerito an. Hah? Eh, beko lolok lo, masih siang. Angin lagi lolok, lolok. Ba lah kalian caliak. Manusia yo ndak? Tahu deh, kok ba urang jantan tu nan laki-laki tu mungkin ndak apo lah. Baju kori pulang, ih, kok iyo kan usia nyo ndak, dah bayia kos kok kontrakan. Ih, ndak laki urang diambiaknyo. Tahu siapa tu, nyo ampah. Iyo kan Vina, ancak kan. Dek ibu ndak? Tahu tu, tu, jago bana. Kau nak ke rumah inyo, aku sore lah. Itu, Bu, lah tu. Berarti mending lah kini ndak lai botak ajo nyo ndak? Iyo. Botak lagi kau kini. Botak dulu, dulu lobek kau. Beret memang pikiran sejak kau. Kalian kan samo sekolah ajo nyo. Ndak ado nyo mato ngecek batu mun nelepon. Ndak ado nyo sejak tamat dia nyo lah sombong. Atu bilo wak kas tu tek kawanan kami ah. Eh, batigo kalian ajo. Kan? Kalian ajo lah, den ndak kurang elok jo si Dar tu nyo. Itu ah. Ni ndak baa kami. Ndak baa, dah kalian samo sekolah, tapi kalian kawan dulu. Nah, itu lah, den kami penasaran, bubua lah, makan bubua. Eh, iyo, iyo, lomak lah. Litak deh, litak. Iyolah, kalian badua kalau iyo. Iyo, makan tapi. Iyo, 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 iyo. Lah, banyak teh buek. Lai. Kan lai, kan lai ya, cukuik untuk bawa pulang kan? Lai. Hah? Ina. Assalamualaikum. Nah. Eh, kalian, eh. Tambah kabek kau pulang rantau, yo. Tambah kabek, Mario. Lamo nak sobok, mah. Iyo. Ih, tambah kabek kau pulang dari rantau, yo. Tambah dadi, yo, tambah putiah dah. Masalah tu. Eh, siko lah. Angin den dalam. Deh, masih rumah kau. Duduak dalam siko lah. Ni kau leh. Deh. Ah, inyo tongah, inyo tongah. Eh, bilo kau tibo? Eh, baru tadi. Lah, bara anak kau? Anak den ciek lu. Kalimo kau. Eh, waktu pas sekolah dulu, sia cowok kau terakhir? Kana. Ayo, inyo dulu punyo cowok nak terakhir ketika tamat ndak? Dagang, Pak. Iyo, awak ado selingkuhannyo. Oleh Inor. Dari SMA dulu sampai kini, gitu jo nyo. Cowok den setia. Tapi salah kini, cowok. Obik lah botaknyo. Eh, iyo, beban pikiran banyak sejak di Inor. Ado ibu tu, eh. Kenalan lah den jo laki kau. Laki den elok tapi. Yo, bilo lo, lek kami pengen coliak lo kan. Bilo lo bisa pai lo. Siapa tahu kan laki kau tambah ganteng lo gitu. Ganteng lah laki den kan. Jago laki kau mah. Jago lah. Den ka siko caliak laki kau mungkin dia dak. Kau gata kau mah. Bilo lo, lek laki den lah botak kau. Jago laki kau ah. Kenapa? Eh, jago laki den. Pek kau pek. Samo. Nah, apo laki den tu nya? Eh, sia dia? Kawan dah. Eh, kawan. Masuk, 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 masuk. Masuk, masuk, boleh dia masuk. Lah, masuk, masuk. Iyo, bana katek las ni. Iyo dah. Iyo, den nanti den jadi pulang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Salam. Ko laki kau, Vin? Iyo. Imar. Nur. Kawan sekolah adiak? Iyo. Ndak adiak ambiak lai yo, kawan? Ijan lah, ijan lah, kami ndak lamo-lamo dah. Ndak, kami siko batamu ni. Silaturahmi. Iyo. Carito jo lah dulu, Kak, Diak. Iyo. Iko duo kawan awak telepon. Itu laki kau. Ndak sakik mato kau? Hah? Yo, mancari dia kan, yo. Kau rancak laki kau dia. Ndak malu kau bawa ka kampuang. Waktu pas sekolah dulu lah, gagah cowok kau. Itulah. Tinggi-tinggi, putiah, ndak kini beringin bungkuik nampak tu kau. Pelet kau ndak? Ih, kau pelet ndak? Banyak pitih mah. Ndak lah. Bara umua laki kau? Dari jauah aja lah. Laki urang kan, biak. Eh, hah? Lah gaek lah dapek. Iyo. Nak dibuek kopi je. Iyo. Alah. Siapa tadi? Kawan karajo nyo disuruah bisuak pulang, Dek. Eh, baa, tapi patang udah cuti bisa seminggu. Iyo, karajonyo kecek manyasak bana. Tu harus pulang bisuak. Terus pakai tu. Lah, kami pulang dulu. Kami tadi silaturahmi siko, yo. Nyari lah sore lo. Iyo. Masak. Iyo. Lah, kami pulang dulu di, Vina. Pulang dulu. Eh, iyo. Sini pulang lah. Halo, assalamualaikum. Salam. Oi, Mar. Ado kau. Urang apo deh? Urang nyanyi bungo den nah. Ancak bungo kau mintak den ciek ah. Kak aku deh, meh. Bungo den abih dicabuik den, nak den kau. Boli kau. Mintak den ciek pilik nah kau mah. Mari kau. Mari kau bungo den. Ancak bungo kau mintak den lah. Kau sudah kancak punyo den kau. Yo, kalau buruak nak kena mintak doh kau. Eh, jadi kalian baliak. Iyo. Yo, kami tu baliak deh. Ini pakai masa. Sangko kami kok lah lamo kampuang, yo. Kami masih kangen-kangen tu ndak? Ah, ndak bisa, apo tu, yang karajo. Kok ado apo, Dek? Tolong pakai cerita. Kok jalan tarimo, Dek, silakan. Eh, jalan, jalan, jalan. Eh, ndak payah doh, jangan repot-repot. Tarimo kami kan. Eh, ambiak je lah, ambiak je lah. Ambiak je lah. Ah, kasih dah. Kasih. Lancar rezeki udah, nak. Lancar lah. Kasih, ah. Capek punyo anak mu lah. Amin. Amin. Pulang rantau bisuak. Limo lo mu. Yang mana yang makan tadi? Oke. Iya. Ya. Elok, ah, kami berangkat lah ya. Ya, elok, kawan. Elok. Elok dah, makasih banyak dah. Banyak. Kami berangkat dulu. Iya, elok. Eh, bisa deh, susah anak deh. Iya. Senang. Biarlah, biarlah buruak. Pitih banyak deh kau. Iya, dia masuk ujian aja jadi. Apa ni, pelas ni, lah? Pelas, aku pakai pelas. Lah, lah, lah. Bapanggan pitih banyak. Eh. Pelas. Pelas. Apo? Matek. Matek. Banyak pitih kalian. Eh, banyak. Wah, sekian nak soleh, Tek. Hah, oke, kalian. Yo. Duduak lu, duduak lu. Eh, itu yang bagi-bagi. Bagi-bagi, tak bisa. Wah, tu. Ni dek elok lah padusi ni, main samo sasak laki doh. Nak doh. Iko pitih kami, ko. Kami. Samo kito. Siapo kek yo? Siapo kek yo? Pitih rantau. Bisa lah kalian. Matek kan? Bisa lah kalian pitih. Bisa, bisa, bisa. Nak bisa lah kalian pitih. Cubo takok lu. Nanti kami ah. Kalian ni tak ada pitih. Ado Pak Soekarno. Hah? Samo Muhammad Hatta. Ado gak ado dak? Duh. Bisa kalian bisa samo cerita jo lah. Yang kotang tek minjam ka si Imar. Laki siapo tu? Ih, banyak pitih tu. Buruak-buruak pitih banyak. Eh, dok, Iman, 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 Iman. Lah pai, lah pai, dak bisa dapek pitih. Banyak kalian minta lo, den. Sekarang ni bajalan tu. Baru tibo ujuang tu, nyo kojo lah. Itulah kena makak tang, itu karajo den. Tapi teh, nio pitih.